Ko te hiahia o Hone Harawira kia noho tonu a ia ki roto i te Rōpū Torangapū Māori. I tae ake te māngai mō Te Tai Tokerau ki te Whare Pāremata i te rangi nei ki te whakautu i ngā whakapae a ōna hoa pāremata. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamārama. I tau mai a Hone Harawira ki Pōneke ki te mura o te ahi. Kore au pai kia kōrero i ngā kōrero roto i tēneki whare, engari roto i te te whare paremata. Ka kotahi atu tana haere ki reira, ki mua anō i te hunga pāpāho, engari iti te kupu. Ka pai? Sorry, that's it folks. Nui te kōrero. I know that I've been wrong with some of the things I've said and some of the things that I've done. I do struggle with authority and I know that I could handle my relationships with my co-leaders and my colleagues better than I have done. Nā ōna tumuaki takirua ia i whakatāwerewere inanahi, i runga i te whakapono, kāore ia i te whai i ngā tikanga me ngā uara o te rōpū. Kei te wero, kei te akiaki tonu te tangata nei i a māua, ōna kaiārahi. Nā reira, kia pupuri tonu ki ngā kaupapa o te pāti nei, ka tārewatia. Engari e tū mārō hītarari ana te māngai mō Te Tai Tokerau. Kāore ia mō te koropiko atu ki ōna hoa pāremata. Kua puta mai te raru i te mea e hiahia ana wetahi kia whakakahoretia i nga korero nei. Ko te tikanga kia tū te hui whakawāwā a te Kaunihera a te Pāti Māori āpōpō ki Te Whanganui-ā-Tara. Kāore tonu i te mōhio mēnā ka haere ake ia. I tēnei wā kotahi anake te ara kei mua i a Harawira. Engari ko te pātai ia, mēnā rānei māna anō e wehe atu, mā te pāti rānei ia e pana. I am not even contemplating what another party might look like, sound like, be peopled by, or by a by-election or anything else. Ko te pātai tuarua, mēnā ka mahi tahi ērā atu o ngā rōpū ki tōna taha. Oh, that's, that's a hypothetical question and I'm, I'm not going there. I don't know uh, what he'll be standing for, whether he'll be standing and what policies he'll have. And if those are policies that we fundamentally disagree with, the answer to your question will be no, we won't be working with him. Nō reira, mā wai a Hone Harawira e whakahoahoa? Jasmine Pearson, Te Karere.